Саха Республикатын фармацевтическай сулууспатын тэрийээччитэ, СССР, Россия уонна Саха сирин журналистарын сойууһун чилиэнэ, Саха Республикатын культуратын үтүөлээх үлэһитэ, СССР гражданскай оборонатын уонна Саха сирин фармациятын туйгуна, Үөһээ Бүлүү улууһун бочуоттаах олохтооҕо Иванов Василий Тарасович 80 сааһын туолар өрөгөйдөөх күнэ. Кини күн сирин аан дойдуну аймаабыт Аҕа дойду Улуу сэриитин ыар кэмнэригэр 1942 сыл олунньу иккис күнүгэр көрбүтэ. Хас биирдии оччотооҕу кэм оҕотун сиэринэн аас-туор, тиийиммэт-түгэммэт олоҕун билэн, көрөн, кыра эрдэҕиттэн үлэһит, бүгүрү буола улааппыта. Василий Тарасович аҕатын өттүнэн Маралдьыйа аҕа ууһуттан төрүттээх, онтон ийэтин өттүнэн Бигиэс аҕа ууһа. Ийэтин өттүнэн биллэр олоҥхоһут Федор Тимофеев Биэчэрэ хос сиэнэ буолар. Хос эһэтин утумнаан кыра эрдэҕиттэн сэһэргиир, олоҥхолуур дьоҕура эрдэ сайдыбыта. Ону таһынан дьону умсугутар олус үчүгэй куоластаах эбитэ үһү. Оскуоланы ситиһиилээхтик бүтэрэн, оскуола, производство, үрдүк үөрэх ыҥырыыннан, учууталлар көрдөһүүлэринэн Үөһээ Бүлүү оскуолатыгар учууталынан үлэлээбитэ. Салгыы 1964 сыллаахха Томскай медицинскэй институт фармацевтика факультетын студена буолар. Салгыы олоҕун аргыһын Клавдия Ионовнаны көрсөн 1965 сыллаахха алаһа дьиэтэринэн оҕо-уруу төрөтөн ыал буолар. Үөрэҕин бүтэрээт Дьокуускай куорат алтыс нүөмэрдээх аптекатыгар провизор көмөлөһөөччүтүнэн үлэлии киирэр. Салгыы үлэтигэр эппиэтинэстээх, кичээҥи уолу салалтата өйдөөн көрөн, эмп-том, медико-техническай уонна материальнай үбүлэниитин департаменын генеральнай директорыгар тиийэ үүнэр-сайдар. Василий Тарасович үлэлиирин былаһын, балыыһалар эминэн хааччыллыыларын, аптекалар атыыга тахсар эмтэрин хаачыстыбатын, арааһын инники күөҥҥэ таһаарбыта. Тоҕуһуонус сылларга ыһыллыы-тоҕуллуу да буолбутугар бэриммэккэ, эмп-том дьоҥҥо кэбэҕэстик тиийэрин ситиспитэ. Ону таһынан Индия уонна Кытай фармацевтическай компанияларын кытта дуогабар түһэрсибитэ. Өрүү олоххо дьаныардаах, сүрэхтээх буоллахха үгүһү ситиһэҕин диэн өрүү үөрэнээччилэригэр такайара. Ону Василий Тарасович олоҕун уустуга суох эрээри үгүс дьон махталлаах суола туоһулуур. Төрөөбүт, үөскээбит Ороһум дьоно дорооболорум. Мин Бу 80 сааспар үктэнэр турар күммэр эйигин кытары санаа атастаһыахпын баҕардым. Биһиги улаханнык оннук байан-тайан, күннээн көмөхтөөн олорботохпут буолан баран сүрдээх үлэ-хамнас бөҕөнү көрсөн Бэйэбит туспутунан киһи өйүгэр-санаатыгар, сүрэҕэр-быарыгар хаалар курдук үлэлээн-хамнаан олорон ааспыт ааһан эрэбит. Мин эһэлэрим, хос төрүттэрим Саха сирин Улуу Лиэнэни өрүһү түҥнэри-таҥнары улаханнык түспүт таххыбытахан дьоннор Бодойбоннон уонна Өлүөхүмэннэн, Сунтаарынан, Бүлүүннэн, Үөһээ Бүлүүннэн туох да үрдээҕин сырыы бөҕөнү сылдьан, үлэ бөҕөнү үлэлээн, дьоҥҥо-сэргэҕэ биллэн-көстөн хаалбыттара. Бу Үөһээ Бүлүү уонна Өлүөхүмэ, Бүлүү, Сунтаар сирдэрэ бу бааһыналара, бөһүөлэктэрэ бүтүннүүтэ мин аҕам Тараас оҕонньор солообут солооһуннарыгар уонна хоруйбут алаастарыгар үөскэ турбуттара. Маныаха этиэхпин баҕарабын, бу уруһуга эһиги Көрөн олорор сиргитигэр ыал олорор бу кылабааҕыт олорор уонна Котокооноптор олорор дьиэлэрэ-уоттара бүтүннүү сүрдээх ойуур этэ. Ону эһэбит Тарас оҕонньор мин аҕам барытын солоон, сирин тиэрэн улахан бөһүөлэк буолан тахсыбыта. Билигин онно бары үчүгэй тутууларгыт сорохторо онно бааллар. Маныаха этиэхпин баҕарабын, аҕам бу Үөһээ Бүлүү уонна ордук Нам, Ороһу Мин бэйэм 80 сылга үлэлээбит үлэбэр доруобуйа харыстабылыгар Томскай медицинскэй институту бүтэрэн бараммын 50 сыл устата үлэлээтим. Бу үлэлиир кэммэр мин доруобуйа харыстабылыгар түөрт миниистир Маҥнайгы солбуйааччытынан үлэлии үлэлээтим. Маныаха Саха сирин эминэн хааччыйыыга уонна медицинскэй балыыһалары, аптекалары тутууга элбэх сырабын биэрбитим. Уонна билигин мин улаханнык киэн тутта саныыбын Өйдөөн кэллэххэ, бу Саха сирин туох баар оройуоттарыгар бүтүннүүтүгэр мин тутуспатах балыыһам, мин туттарбатах аптекам, оннук-маннык медицинскэй тэрилтэлэр барылара бааллар. Маныаха биири этиэххэ наада. Үлэлээбит сылларбар Оройуон иһигэр баар саамай улахан тутуулар бүтүннүүлэригэр мин кыттыгастаахпын. Үлэлиир кэмнэрбитигэр мин кэргэмминээн Клавдия Ивановнаны кытары Билии уопсастыбаҕа туох да үрдээх уһуннук уонна киэҥ таһаарыылаахтык үлэлээтибит. Маныаха Клавдия Ивановна лекционнай үлэни тэрийээччиннэн, мин лектор быһыытынан «Эргимтэ» диэн программаны кэлин биэрэ сылдьыбытым. Маныаха биһиги бу Саха сирин олохтоохторугар ордук үөрэхтээх дьоҥҥо уонна нэһилиэнньэҕэ билиини-көрүүнү тарҕатыыга олох саамай интэриэһинэй случайдарын уонна билиҥҥи политиканы дьон-сэргэ эйэлээх олоххо олоруутугар биһиги сырабытын биэрбиппит.